Гьел фитна къварагӀараб мехалъ щибха абулеб? Исламалъул церехъаби байбихьула критика абизе. Духовное управлениеги какизе ккеларищха? Гьеб духовное управление тӀоцебесеб къоялдаса нахъе гӀуцӀараб куц нижеда лъала, кинаб захӀмалъиялде гьеб гӀуцӀараб абун. Чан чияс гьелъие гӀоло бетӀечӀеб, хасго 90-е годах чан чи ярагъги баччун хьвадичӀев, букьараб маха жив чӀвазе бегьулев вукӀарав, букьараб маха. Эхетана, жакъа къуялъ нуца халабе чан мадраса гьечӀеб, чан масжид гьечӀеб. Дица абуларо, духовный управление идеальный бугин. Идеальный духовный управление букӀизе рес гьечӀо, ще жакъа къуялъ нилъ ахир заманиялда ругел чи. Идеальный управление букӀизе ккани, идеальный асхӀабзабазул заман букӀизе ккола. АсхӀабзабазул заман. Амма духовный управлениялъ изагӀан жо баччана, баччулебги буго. ГӀайиб батанани, гӀайиб битӀизабе.